Dadong anataya ay apo na kaam-ama ay nagkanas kanayan na nga ihala dakkel di pamakinan matsuba mo ako nada arig na paytay banbanti kasla al-aliya itirabi at danobyong anataya ay apo na kaam-ama nurumansa ay nagkanas kanayanak nga iyang lahat dakkel di pamaginan matsubapo ako nada arig na paytay bambanti kasla ar-ariya itirabi anya na bisla nagmayhanten abisla anya na bisla nagdakelen abisla anya na bisla at datanay kumagat nagsakiten ti ablat naibislak ay maulawa danobyong anatayan ay apo na kaam-ama nurumansa ay nagkanas kanayanak nga iyabla dakkel di pamaginan matsugapo ako nada arig na paytay bambanti kasla al-ariya itirabi anya na bisla nagmayhanten abisla anya na bisla nagdakelen abisla anya na bisla at datanay kumakat nagsakiten ti ablat dahil bislak ay maulawa anya na bisla nagmayhanten abisla anya na bisla nagdakelen abisla anya na bisla at datanay kumagat nagsakiten ti ablat jay bislak ay maulawa nagsakiten ti ablat jay bislak nakaganganas. Ayan, thank you.